Bos? 50 ya. Nah, dah, Mas. Nanti. Berapa nak? Berapa nak? Ndak ganti. 50 ya. Baca je ya. Nah. Baru tahu pesan ni. Wah, letak situ. Ado urang kayo lah jawab mah. Wah, nangih ni. Bak tu manangih lo tadi. Hah? Mupuak eh, Tok Surya. Awak nggaleh rokok ni. Rokok? Okey. Hah? Lalu kan? Kini. Hah? Ali Jumar nggaleh rokok, ya, awak nggaleh rokok lo. Kan, Bang. Ayo, Bang. Ah, singgik ai. Rugi bandar ya. Tu ndak untuang bandar, dah, manumbok bandar, eh. Ampek sangah, ciek. Ekor bandar ndak untuang ni dah. Untung ni. Oh, bagi ado nan ampek tigo. Ado nan manjua pas-pasan se. Bali tigo bungkuih tu ikannyo piti 2 ringgit. Tu rugi bandar, eh. Rokok bali kadai 3 ringgit sabungkuih, Indak, eh. 3 ringgit je. Balo ciek mali kok limo iyo ni. Balo limo, limo kok lai. Keceknyo lah sakian ringgit. Kan payah deh. Makasih. Makasih ya. Hah? Ndak ado, jan suruah ndak bayia lai sakali ni. Ah, telepon. Bara bayia tu lah? Hah? Bara bayia tu lah? Alah, gitu. Awak kumpul ka malam ni, jua, cik. Tu yo awak ngaleh. Iyo deh. Kau ndak ngaleh. Ni titip be ni. Awak ambiak komisen ndak amuah, eh? Mamuah, Din. Bo amuah, eh. Iyo. Modal ampek, cia barasiah 50, komisi cia. Amuah, eh? Malah amuah, banyak nah mata. Lima lah tak banyak mata. Iyo. Bali kadai ampek sangah, cek yang tu babali saslop. Iyo. Itu 50 ringgit lah. Tambang dari sini aja sajam. Bali kadai 10 bungkuih. Oh, iyo. Awak dari kadai ka bali sajam. Oh, iyo juo tu. Tu marasai bandar, ya. Di mana bandar ka marasai? Kok maambiak 2 ringgit. Ah, kan lai, ya. Ndak tu barisiko bali tu dah. Hah? Tu ndak ado resiko tu. Awak nan ndak baresiko, tu resikonyo. Mama we tadi masuk ka dalam baju berempat. Tu lah resikonyo, ndak. Apa siapa itu bagi rokok tu? Ndak resiko awak. Resiko urang mangaleh lah. Tahu lah Bang Haji ni, apa dah? Eh, ndak bakui abang leh. Ah, sabik Haji tu ah. Abang Haji ni. Bisa awak sabik Haji, ndak diakui. Sudah makan lah. Hah? Tumpang lado di situ. Iyo. Plastik dia dah, wah. Kenapa sih dia? Si Ade tu buka kadai surang ni lah. Tu di Sungai Pani. Siapa yang jual, yang jual? Ndak ah, inyo ah.